គាត់ថ្វាយបង្គំព្រះពុទ្ធព្រះធម៌និងព្រះសង្ឃជំរាបសួរដល់បងប្អូនជនរួមជាសានេះគឺជាការផ្សាយអំពីកិច្ចព្រមព្រៀងស្តីពីដំណោះស្រាយនយោបាយរួមមួយនៃជម្រើសកម្ពុជា23តុលា1991ចា៎ដោយសារតែខាងសេវាបងស្រូនអត់សូវល្អនេះក៏បានដាច់បាត់ទៅនៅវីដេអូទី1នៅក្នុងការផ្សាយនៅក្នុងថ្ងៃនេះអញ្ចឹងខ្ញុំក៏ចាប់ផ្ដើមជាអ្នកផ្សាយម្ដងនៅក្នុងពេលល្ងាចនេះជាទូទៅពួកយើងធ្វើការផ្សាយមួយថ្ងៃចំនួន4ដងបានន័យថាឥឡូវនេះពួកយើងមានការផ្សាយផ្ទាល់ចំនួន4ដងដែលធ្វើនៅម៉ោង7កន្លះព្រឹករហូតដល់ម៉ោង8កន្លះម្ដងរយៈពេល1ម៉ោងទី2ពួកយើងមានការផ្សាយនៅម៉ោង11រហូតដល់ម៉ោង12រយៈពេល1ម៉ោងដែរទី3ពួកយើងមានការផ្សាយនៅម៉ោង12កន្លះម៉ោង1កន្លះដែលផ្សាយអំពីរដ្ឋធម្មនុញ្ញនិងផ្សាយអំពីនីតិវិធីនៃរដ្ឋធម្មនុញ្ញគឺក្រមរដ្ឋប្បវេណីទី4ពួកយើងធ្វើការផ្សាយផ្ទាល់ដោយនិយាយអំពីសំណួរចម្លើយនិងប្រធានបទផ្សេងៗដែលពួកយើងតែងតែយកមកជជែកនៅពេលល្ងាចគឺម៉ោង5កន្លះរហូតដល់ម៉ោង7កន្លះអញ្ចឹងឥឡូវដល់ពេលនេះគឺពួកយើងមានការផ្សាយឡើងដល់ទៅ4ដងហើយនៅក្នុងមួយថ្ងៃសកម្មភាពរបស់ពួកយើងក្រៅអំពីមានការផ្សាយផ្ទាល់គឺការចុះជួបបងប្អូនជនរួមភាសានៅក្នុងវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលដោយផ្ទាល់ហើយពួកយើងតែងតែទទួលនៅវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលហ្នឹងការទទួលវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីគឺបងប្អូនគ្រាន់តែផ្ញើសារមកថាណាត់គ្នាជួបថ្ងៃណាបានគ្រាន់តែបងប្អូនផ្ញើសារមកពួកខ្ញុំមើលថាពួកខ្ញុំអាចយកបានថ្ងៃដែលបងប្អូនស្នើបន្តមកទៀតពួកយើងព្រមព្រៀងគ្នាថ្ងៃហើយទីកន្លែងគឺបងប្អូនជាអ្នកកំណត់យកនៅទីកន្លែងណាដែលបងប្អូនគិតថាអាចទៅរួចកក់ក្ដៅនៅក្នុងការធ្វើហើយបន្តមកទៀតពួកយើងចាប់ផ្ដើមគៀងគោគ្នានៅក្នុងការចូលរួមដោយគៀងគោគ្នានៅអ្នកចូលរួមគៀងគោគ្នានៅការធ្វើជាបច្ច័យ4ពួកឥឡូវនេះពួកយើងចាប់ដើមរៀបចំជាបច្ច័យ4ហើយឲ្យតែមានវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលព្រោះពួកយើងធ្វើតែងធ្វើនៅទីវត្តអារាមច្រើនអញ្ចឹងពួកយើងចង់ចូលរួមជាចំណែកថាបច្ច័យ4ដល់វត្តនៅទីវត្តនៅវត្តដែលពួកយើងបានទៅធ្វើអញ្ចឹងនៅក្នុងកັບផ្សាយដោយផ្ទាល់គឺវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលដោយផ្ទាល់នេះគឺឲ្យតែបងប្អូនណាត់ពីអ្នកក៏ពួកខ្ញុំទៅដែរมันខ្វល់ថាបងប្អូនតែពីអ្នកទេណាពូពូពេលដែលយើងនិយាយអំពីជាតិពេលដែលយើងនិយាយអំពីការដែលយើងធ្វើជាពលរដ្ឋដែលជាចំណែករបស់ជាតិគឺมันមិនចេះតែសុកសុកកើតមកទេគឺវាត្រូវការនៅអ្នកដែលមានមនសិការការតស៊ូអញ្ចឹងពីអ្នកក៏ពួកយើងអាចជួបជួបគ្នានៅក្នុងការរៀនដែរហើយត្រូវការអ្នកធ្វើការអ្នករៀនបើសាប់តែប្រមូលបាន30 40អ្នកតែបើអត់មានជាអ្នករៀនទេគឺពួកយើងក៏មិនទៅជួបដែរអញ្ចឹងគឺក្រៅអំពីវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលនេះពួកយើងក៏បានធ្វើសកម្មភាពផ្សេងទៀតដែរណាបងប្អូនបងសុកវិញដែរពួកយើងបានរៀបចំធ្វើសកម្មភាពនៃការធ្វើភូមិឃុំពាណិជ្ជកម្មដោយភូមិឃុំពាណិជ្ជកម្មនឹងគឺពួកយើងធ្វើដើម្បីការពារនៅសសរស្តម្ភសេដ្ឋកិច្ចពួកយើងបាត់សេដ្ឋកិច្ចយើងនៅបាត់នយោបាយយើងបាត់នយោបាយឬក៏នយោបាយទុនខ្សោយឬក៏នយោបាយត្រូវបានបរទេសក្តោបក្តាប់ហើយយើងនៅបាត់បងសេដ្ឋកិច្ច
dân này sẽ sản phẩm sẽ tự kết bởi dân bản phương phương khôn bình trị cầm các phương phương khôn bình trị cầm đấy cứ bây giờ bọn bởi dân phương chân chia tùm rộng pi tùm rộng tìm mối cứ bởi dân phương chỉ lẽ khả nạc cổ sàng chỉ lẽ khả nạc cổ sàng nâng cứ bọn ôn để miền đây để khuôn anh bọn ôn miền tè rồi chỉ sạch rồi có bọn ôn miền xong thì lại một chùm nguồn rồi chỉ sạch hai con này trời ca cũng nứt con này trời ca nở thả bị ca môi chung nua nở con ca vì nị dô chân bụi dân thôi chỉ là nạc cổ xa còn lòng máu cư chỉ là nạc cổ xa nâng miên nâng khang bạc đồng bóng cư bóng lị đá tùm cho mời nông bốn bó nâng khi chỉ là nạc cổ xa và nãy nó bạc đồng bóng ở lâu nít bụi dân chạp bạc đào miên môi đồng bóng tiết đây nở bài đầy bóng lị đá nâng đẹp bụi dân chạp bạc đào thôi chỉ cùng đồn dân cơ lo mau đây mình lại lại chưa cửa xá nó cứ mình là tiệm bóng thêm về nó khang bóng sàn trai nó cứ sẽ tài chia lại khả thuê chia cửa xá dân mùi tiết cao bì cả thuê chia lại khả cửa xá cứ dân thuê chia lại khả cùng rồi phun cùng bệnh chỉ cầm chia lại khả cùng rồi nữa cứ mình này thà cứ bộ dương chập đam kiên cố là thuần thiên đại bộ dương miền rồi chỉ sát đài thuần thiên nó cứ miền thuần thiên thạo vi ca chụp cho mỗi năng thuần thiên xóm bê rè chụp cho mỗi năng thuần thiên đài miền cộng lăng phô lạc cam nè con ca bà chạm ca hói miền bông non nè con ca riêng đồng bây thuê chìa mà chạc này mà chạc này phung khôn bà nè chạc ca mà chạc này thuần thiên nó bỏ con ai bà bà nó thuần thiên nó bỏ bộ dương cư dương mà chạc ca mình mình dùng prate cùng làm bài chụp chung với những đại miền tây bạch cát tê đại a chụp bạch cát tê tổng ở nâng cứ ao nhà đại miền cùng làm cột bàn riêng bạch cát tê tổng ở nâng chân nên cứ chia cùng nốt phun khung bên nhịp cam đại bộ dừng phơi đại khả chia cùng rồi bom đi bàn ná chân tiết thân chung với năng sự cam phiêu đại bộ dừng phơi cứ sáu đom về từ cách cứ đường phun khung bên nhịp cam thì bởi cứ tiết thân chung với năng sáu đom này và bắt thua bộ dừng bàn phơi đấy sáu đom này và bắt thua nâng cứ bộ dừng bàn phơi tiết thân chung với năng ca vô tùm rung sơn lập bạ vô màu thôi chia mặt chiều bài này cả bằng hai mặt chiều bài này cả đại bộ dương ai cả bị chết bàn chân tùm rong sơn lập bạn này cứ bộ dương miền tiền ở gì kê là bỏ bộ ai mơ bán được non phê kê có sợ ế rố nâng cứ chia phê đề bộ dương bán thứ tí bi tùm rong sơn lập bạn nâng cứ bộ dương bà bọt lên đi đám và bộ dương dùng một ban này thà bộ dương để xa nó bật lên bị đám cái này dương đã nó sạch pro nữa thay đại dương dương bị cho bắp cái prom priên dương dương bị sát thiệp nô dương dương bị thật bồ rót nâng dương bị cả lực cầm lăng chặt nề nề dương nâng cái chia sốt sốt âm cái này bắp thoa đại bộ dương bàn thôi cầu bị nâng cò bộ dương vùng rừng à so nâng bị sạc mai nâng cò hao thai chỉ cả chu rùm cà bị sốt sốt âm bắp thoa đấy các bông rừng ở sau nâng phía sau mai đòi bụi dương nâng mình di chua bụi dương nâng mình dục tu sĩ nại dục một pramat chế khni rồi có bỏ hạ kỳ để bụi dương nâng không bằng mình chênh cùng nó riêng riêng luôn để bụi dương miến nhưng bước hạt bụi dương ở đây hiên dì một dì phía sau mai ở bàn trẻ à so không ai dân riêng là so không ai dân riêng thì sao cho bạc chết bị dương đại ở vô làm pin vô bài chết chập đam riêng pin vô bài chết chập đam mình tranh cùng là bọc luôn anh nhờ hơi chụp xét cứ cả đây bộ dương mình vô thì sao không ai từ chia bỏ mặt nên nâng cứ chỉ cả cho luôn cổ rộp đó là so thì sao không ai đã ban cả lần miền ai dụ mà mơn chứ nằm chân nâng hào thạc ca ca bia sốt đông này vập thua dân ở ca nghi rộ bỏ bộ dương này thứ nó bóng ổn cư bộ dương ca bia tiếng sốt đông nhiều bài ca bia tiếng sốt đông xe tư cách nâng ca bia tiếng sốt đông này vập thua bóng ổn ai chú rùm bà ná nâng nông vệ tư ca nâng vệ tư ca ngay ní đòi vệ tư ca ní cư xâm rạp bóng ổn chú rùm chú chê nâng cùng nâng ní ní để bóng bồn miền để bóng bồn bán kết hay về tình cảm này có sự rap bóng bồn để miền bồng nón được non ca vật hạt
nơ sa cam mập chiệp vi cha cai rồi bỏ bóng bồn nằm bay chưa bị giáo chiệt chia vì phía cái tiền chia trong này mùi này chiệt trong bóng bồn là cho luôn bán đời ai đã lấy chú sập nơ non comment nằm bay ơi nhóm bạn tì tập bóng bồn mùi tiết bóng bồn ai nhà xa móc thả ai cho luôn bán tam xá nhóm nâng tì tập bóng bồn tam xá được nhiệt đây đi xa đây bộ khiêm khiêm của bông để đạp sai toàn chân về đợi bóng bồn trong chỗ rúm con từ xe xa bạp mờ cùng kho mọc toàn viên nặng đặt cặp sai mới đi cùng bu sụp hoa xô lục bu chiên thiê nặng mi nhì ruột bong bạch nạ kèo bong sô cung bong nặng mi đại kim propan bong chân đi bong hồng ly bong sọc vệ rẹ chùm đẹp xua bong bụt đi táo việc khẩn đa miền này dạng mạch đài việc khẩn bong sân ri chụp phù tập bong dục biệt đi mọc ẻ nà dục biệt đi mọc bì bà phộp nà nà bong tu sê thèm tịt máu tại chỉ tu tớ rục biệt này ca mơ việc khẩn cư miền này tha chỉ clear đại bàn đi dây ruột mà đòn tờ hơi hơi cứ bê đầy cái trang này dưới clear nâng lãng vinh nâng nông ca sổ xế cái ọt tử xế nâng clear nâng ở vị trọng đài là tì nâng nông bị xa khám máy ná cái đạ tha việc khăn khẳng đàm rư có việc khăn tì mùi rư có việc khăn tì bì chân bong mơ mà xa nhà khăn mà khăn đại bàn sổ xế tục nâng hơi hay bê đầy cái này dưới clear bà tó clear khẳng mục nâng hơi hào tha việc khăn hay bọn anh mở bàn ở nông lâm xa nâng để cái chùm nua thì tôi tớ việc khăn nâng cứ kê đã vì mà đoàn tiết bên này kê mình sẽ xe bịa nâng ở trong đài tiết nông bị sạc mẹ kê còn là bảo bịa thả việc khăn cứ dân nâng dô này thả cứ chia clear nâu khẳng đàm để kê chọn lực dô bọc nì dê vì mà đoàn tiết khi mình vô bà bánh nâng việc thả việc khăn bọn anh xua bánh thám nước nông gặp sai mùi nít bọn xịp sân rống bố khi nhóm thả nâng điệp chom vẹo bánh đồ hạng đà ở khoảng con đà có bánh tế vì sao tại bố khi nhóm chọn tục bê khlạ nước nông gà vừa khung khung bình nịch cam chân có bố khi nhóm nâng xâm rạch chật lòng vinh nó nè con đà nông gà điệp chom việc bản đồ hồng đào kết thúc trên sản lập thiết kỳ Krong Pari Bố bố khi nhóm tư tại chọc việc bản đồ hồng đào nơi bản tin mình chơi có bản to việc bản đồ hồng đào nơi khang bạc bản bò vì thế ngay hay dục mấy nít có một đòn màu mùi chất chi đầy chân cư bụi dương có trở càng ở cây đồ bọc bụi dương nít cư bản xâm rã hay tần lập một đôi đào vinh sấn và tôm một tiết của yên cầm nọt nhá chăm chăm yên cầm nọt bằng thay em tên nó cũng bao đà mà khang khẹt còn đà cuộc nhóm bàn đẹp trong đài nó bông ồn ở tụi yên bàn như đẹp trong này đâm ná từ và tế bà răng như chỉ lực kì mùi đẹp cuộc nhóm bàn thưa vi giá chuộm để tên như chùm mùi năng ca từ sạc xa từ đường chân kì phương từ đường chì đó nhá vì môn này phục nhóm thuê ca nghe chỉ ông ca sinh phụng sư vấn nâng ấp bị bạc tê nâng ông ca thuê visa tự thạc cảm bộ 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 dân thuê ca nâng ông ca nâng vì mình ca chân nghe thì thả bằng dành đoàn chân bộ dân ấp nhìn thấu bùi bà rộng đây ông bì hệ răng vật thuộc rư có bạc khai rư có lý khăn chân nghe tại vì đây phục nhóm thuê rừng chết phục nhóm chọc phê cây ca nghe ông ca tặng chân tớ bụi dân từ đời luôn ai bẹp nít cứ ca đã nợ tất thả ca nó vì giá nó cứ vì ai bị bạ tràn hay kỳ xua dân miền bạ khai ớt vì ẩn miền tê bụi dân thừa rừng chiệt và nay bụi dân đã tờ khang bà ráng cứ bụi dân bàn đã chuộp vì giá nó chuộp hay bàn thị lệ màu hơi luôn trăm tê thằng ngày đẹp bụi dân thừa đầm nào dân tiện tân nâng việc bản đồ hồng đào nơi khang và tế bà ráng bố khí nhóm nâng trên đầm nào từ ngày đọc bẩm phần nơi khai buồn á khai cho chú nam hơi nhóm trên từ thuê ca nghe là tí nâng bày ở tịch để chú cô bầm non thống nâng cứ bố khí nhóm trong sức xa bì chí vật rộ bà chôn phía luôn hồi bộ dương
miền cẩm lang chợt để xa thì miền chôn phe khluôn hơi chôn phe khluôn cứ chia vi để chôn rồi bọc mai bộ chôn phe khluôn nâng ai để bàn châu ruộng khnạc này nâng nông ca nòm ao cao bàn cách prom lên sàn phe tì krong pari chân phụ nhôm thờ ca chuộc ở miền cẩm lang chợt hay chọn sắc xa bị chụp rồi bọc chôn phe khluôn mình thèm nâng cứ chụp gồm nong từ bà răng hơi co gồm nong từ nâng cứ có trong chụp ông bố nè sắp cách prom priêng sản tự phiếp tì krong pari nâng đài bố phụ dương bàn chụp nè tại tam online tam internet chân phụ dương trong chụp bà sài knip tuol ca bà sài knip tuol đôi bóng bố nè chụp nè sọc mẹ đài nó cứ bê đẹp phụ dương chụp knip tuol nâng cứ miên cầm lăng chật chả ơn chiếng môn vì chỉ cả bên chỗ tham ở bồn ở kia nắng kia và bóng ôn khơi bụi nhom cứ miên sạch miên chìm bật bật gót sầm đây sầm đây bụi nhom với cứ đôi kia ban khơi bật bật gót hơi dương chủ chế kia tới cứ dương chạy trong đây bật đi sau dương ban điền bị kia dương can chủ này hơi nắng vô lâm pi chắc là khả năng bóng mùi mùi đang thai dương ai thôi càng nghĩ trong này nhà này cả chú chết bàn cứ cá chụp toal nưng cứ thua ở dân miền cầm lăng chật chờ na đôi bộ nhom phần màn thằng ngày ní bao nay giờ bị chật sập bài rồi miền vọt com tro miền cách prom phieng san đập hiệp tì krong pari sập bài nưng cá đại bộ dân ban ăn vọt sơ samati panya miền mô tả na hiệp nưng không ai này hai chiết đại bộ dân mà cứ mình ban tục chiết chào thì chiêm nè sna ha chiết nơi tây miền môn trai mi đồng ngon nội yêu bài lọ nâng nè sna ha chiết con nơi tây miền bờ sông đây nè sna ha chiết dương hào thảo vô đẹp sông nâng vi đẹp sông nè sna ha chiết cứ ban bấm pin pisca cả cam đập bay bắn sao chiết cam ấy chẳng phục nhóm bận giờ bị cầm lăng chật cứ miên cầm lăng chật chiến vì chỉ tham một bộ môi xâm lấp bộ dương nhưng cả chục niệm toàn năng cứ chỉ chấm nói môi đại phục nhóm có chẳng chụp bằng ôn hay bằng ôn chẳng chụp phục nhóm chẳng dương si kia nè tàu vinh tàu màu à lâu bộ phận năng sân để tận đường về bản đồ bản đà để nó bà răng à lâu nhầm xôm tùm nè tùm nông tờ bòn cươn son nó bộ đại sát ngày nay cứ chia về tất cả xâm nội chùm lại chùm nếp xua bòn alo bạn nếp xua bòn bạn tôi nếp xua bòn dạ chân bóng khai nếp miền ấy trong chú ruộng chạy chung lê tỏ bóng ôn tệ tập bóng xong rồi bóng chú này ngom chú mô rồi bóng ôn chân mô phía xa bán sân xong chơi bóng là ngày bóng ôn chân ruộng xa bán đường bóng nằm bắt vô cơn xót là vì đi còn có bóng tao mà không bị xuống bóng ôn chân ruộng xa và đang bóng ôn mai cầm đang mai cầm đang mai lơ bóng ôn chân ruộng chân đi còn bán năng ấy là lâu nhất cho cảm thấy nhầm miền và cái tiền bạc của nãy mà nhầm là khởi ngày mấy từ học vì cuối đại ngồi tới hà hẹn mấy bạn chơi dương chỉ mua rồi anh ta bảo nít không cần phải chúng muốn ai ai có biết trong cái cho phải ăn bạc và cái này là cái con chim phải cứ bán cho công viên công ty làm không có được cả mua là họ đã làm được luôn สามสิบสามได้ลูกบาศก์ได้บัดยังสองพันแปดพันหนึ่งโบราณปัจจุบันนี้บางทีเราได้ยังเรียนแปลงสมมติจำนวนจำการและจุดมุ่งหมายจำนวนเป็นตามบ้างจำนวนที่มุ่งหมายจะยังจับไปจนพร้อมจำนวนอันเป็นผลิตภัณฑ์อันละพันอันเป็นผลิตการประกอบการในวิจารณ์ประชิดต่อไปใช้จุดหมายการสื่อสารเอาอันวัดอันจำนวนการและการเชื่อต่อ ก็อ่ะนี่ตัวที่มันเอาจากพวกที่ไปอาจจะมันเอาจากพวกที่ไปแล้วก็เจอนะตั้งในตัวที่ตัดไปตั้งเล่นที่ไปที่ตัดไปแล้วก็เจอนะตั้งก็ระบบตรงนี้ไอ้การสักเด็กพุ่งแต่เพียงเราบนสนามบอลก็สมุนต์หนึ่งเวิร์ลจูเดอร์มาปัจจุบันกำลังกดจิ้มขันไปนะ จำนวนทีมวิ่งจำนวนสำคัญนะยืนเตรียมได้จำนวนอาการของผู้ป่วยอันดับว่าคือคือเราไปเรียนเราการประเมินในที่ที่เราไปใช้ปฏิกรรมที่ป่ะ
năng ạ lưu quá bà lưu nhớ sập cái lưu bằng chân bà to bà cho nó chi phí bà đã chi ta chậm bắt ta dân bà đã không trông chúng rồi đã cách công việc bà đã được bà ta lắm bà cứ làm bây thì mía bà cứ làm bây thật thì mía không ai bà ông tư nâng rồi tớ kia tên ta cao này cả lăng nâng cảm chi là một sản phẩm của đời ta sống vui lắm chẳng đang mà quên được mà giờ tiền lắm bà cứ bà cứ năng ấy cứ dùng chúng nó cách sau kia phải ăn được bao nhiêu tiền nhé cũng ai cũng quên năng là bao tiền tất cả cả làng mà được mãi và là bao tiền năng ấy thì chúng nó cứ đi bằng nhóm bà cứ đại dương trời không bằng chúng nó đã cách sau kia phải ăn được bao nhiêu chả chúng nó đi đây đại dương bị bỏ ra trời không bằng phải chúng nó đã cách sau kia phải ăn được bao nhiêu vậy thì phải tiền nhé cắt tắt nhé cắt tắt rồi có bắt chấp nó cả tiền ra thì bỏ đi cả ngày tại ta chỉ riêng chưa kể cả cảm thấy rằng mà bác cảm thấy chỉ riêng chưa riêng chưa kể cả cảm dùng bài bác mai lắm tại ta cảm thấy chỉ cảm thấy bản chưa chưa tại ta không còn chỉ muốn lại cái cuộc một vài anh quan tâm cái cuộc một vài anh quan tâm rồi ta chỉ riêng là bác bảo thế cả ngày bảo thế chưa cảm thấy mà ai cũng cảm thấy bác bảo ai cũng biết mà bác ai cũng biết lắm chứ cả ta chỉ cảm xong tại bảo bạn rồi sẽ biết là đã có bạn bạn ចំណុចទី3ហើយចំណុចទី4ដែលយើងជាពលរដ្ឋកម្ពុជាដែលខំប្រឹងជំរុញឲ្យការពលទានតារីនេះអរិយវត្តដែរចំណុចទី4គឺដើម្បីធានាថាអង្គការដើម្បីធានានៅអង្គការបច្ចុប្បន្នរបស់គោលបច្ចុប្បន្នរបស់គោលអាចារ្យអាចារ្យបទទីទាំងឡាយឬគោលបច្ចុប្បន្នអាចារ្យតាមរបស់ខ្លាញ់ខ្មែរហ្នឹង mà không ra bỏ tiền không tan mai lắm chứ tôi ta phải chốt rồi bố tôi ta phải chốt bạn chốt không ao nhiên là cảm chiếu tầm bạn bằng tầm nào cũng tôi ta phải chốt bài đấy nhé nhưng ta là không tan bài cách không tan chỉ nói là cách công việc ba bài ăn vẫn là tôi phải chốt rồi cô ông bắt lấy ông tư bắt chiếc và ông tư lũ chiếc rồi cô à cho bỏ tiền chẳng ai là lúc tôi đã bỏ tiền làm bây một bằng tan mai bây bằng ba không phải cho bỏ tiền chúng ta sẽ cắt tạm chỉnh làm xong à làm các cái công việc phải làm được không? Chúng nó tiếp làm là cái gì? Chúng nó tập hành là dương chi phù rồi, rồi ta chấm luôn ngay cái công việc phải lấy hàng được không? Chỉ đại khái lắm. Cứ ta phải chỉ như thế, ta tầm ra được không? Ta cái kia, ta lấy hay tầm lai, ta ta cũng cái tầm ra, nó cái công việc phải lấy hàng, ta chú tu sửa, bổ đắp nó tầm ra, chúng tôi tập đại kia, ai kia còn lại kia, mình ai cũng lo ban ta đây, ta bảo cầm kia, ai kia chơi bảo cầm kia đó. Bạn thấy tôi ta chỉ nghĩ thắp một cái bạn ăn được quá cái mai à một cái công việc đấy khi sau này ra chị ông la đức và nếu sau sau đấy thằng chúng tôi qua tôi bảo rằng chúng tôi cảm kia bạn đấy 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 từ năm bảy giờ chắc ăn một cái là bạn vừa lúc chúng tôi qua cả phần ra và một cái chúng tôi đã chuẩn luôn là cái công việc đấy đó và chỉ là khác bạn ấy khi chúng ta đi làm này ai chúng ta cảm thấy chuẩn luôn năm bảy ai cũng thế đó có được tạo ca sau này ra được một cái tạo ca chúng tôi qua là cảm kia bà chúng ta cũng có môi trong cái ta tổng khan là những cô bác trái tay không trọng tặng học liêu tất cả giá chất nặng bay chúng ta các công việc phải lại ăn được quá đá lắm chứ bác bây ca thì lia ca bác đa thì ca có sang gặp vừa vinh ai cũng ca phẩm gia thì người ta có cách tập bác đặc biệt là khai tặng lai sống ra một xa có sang gặp vừa vinh lúc chúng ta ca tặng tôi đã ăn được quá nên người ta phải một kế ai cũng kết một xa một cô sang gặp vừa vinh bà tam ca sang nhà bọc kê ta tam cái bọc kê ta cha cái công việc vari đại khác cả đi cứ chia chấm lực tầm khán là dương chia phố ra rồi tại không phân chủng đơn ai bọc kê sản xuất không phân chủng đơn ai cái công việc vari ăn vặt đại khác làm vậy ta còn mua chấm lực đại trong tại lấy nick ở tầm na ca là ngày quân bằng cân sơn nhâm trang ở bằng chuối mình to bằng chè tiết là bằng ban niệm vì một là hai đại thời chung rồi những cách phong biến sang được việc thi công Paris số bằng chơi chạy trong lệ thà ta chung rồi những đời rồi biệt nà bằng bằng luôn ấy giờ này thấy dương mà đẹp anh chưa cảm một việc ấy kỳ là đam bay chung rồi hơi chút bằng bồn ở cao và tề huynh ai thuê sự cam phiệp ấy kia là đồng bộ chung rốn hai chung rốn đòi pra một chiều bài nặng lại đang ca chung rốn là tu bà quang phô rốn mà bà đang trong quốc tế đang nơi ca quốc tế
chẳng bắt chung tầm bóng của dương chị có lắm chung trời riêng các công viên Paris sẵn bà bà khi dương trời có là các công viên Paris chị ạ vậy bà chị viên cây xu tế các công viên chị sẽ có những thao chẳng đang là kiểu ạc tăng tha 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 dương ra các công viên Paris chung tí ao y cùng mua chung lên bà khi chân này ai ăn được quá lắm bây ta bây giờ ta sắp công viên chung tế cầm chí viên mình tất chung tôi lưu tìm bút đi đâu ta เรียนอาจจะสัมปทานจะสัมภาษณ์ปากกระดิ่งอาจจะสัมปทานเป็นที่ไว้เสียไว้จะมาที่มวยจะที่ไปเจอเรียนกันต้องเรียนบาลีนั่งกระดิ่งคำว่ากันต้องเรียนบาลีเอาเจอนะที่ตัวเรื่องเจอเราเกิดจะจะแรงแล้วก็ไปได้ยังใจนะยังตั้งหลักคันใจแรงแต่ความรู้ใจแรงก็ตัวรับใช้ที่อาบังตั้งเอาไปอยากสับสายสับสายอาจจะต้องเรียนไปนะ ตามบาสิกเอเจนต์ดาวสัตตกาฟสายปักตาด้วยว่าอะไรปักมาอยู่ในที่กันหลายแล้วก็ฟังนะที่จะได้ตรงนี้ทั้งยังมีการตั้งยืนประตูมาในวันวิสัยทัศน์ในช่วงเวลาการสายเราบอกยังไงจะบอกกำลังที่ไปคือการจมรถไทยการต้องเตรียมไปอันว่าอะไรคือยังตอนนี้ยังใช้หายยังสายยังอาจอาจจะรวม ตรงต่อสู้มาได้ตามต่อสู้มาได้โดยที่พวกเราจะต้องปฏิเสธจะได้ก็ยังอาจจะการผลิตขัดแย้งมาคนแต่ที่พวกต่างทางขัดแย้งมาคนตามสถานภูมิในมือเดิมมือตั้งแต่ก่อนเราแต่งตัวในการปกครองตามจากการปกครองไปตามการกระทำการปกครองเราจะต้องเป็นการขัดแย้งมาคนเป็นผู้ก่อความประหยัดความต่างกันก่อนเราจะมาว่าช่วยการปกครองตัวในการปกครองตามจากการปกครองไปเลยต้องมีการแก้ไขการทางการเมืองอย่างต่างกันออกมา ช่วยมาที่กรุงเทพฯเพื่อจะได้ขัดขวางเราเพื่อจะได้ขัดขวางเราตัดกรุงเทพฯช่วยขอทางมาแบบนี้ช่วยตัดขัดขวางตัดตุ๊บบัตรจ้ะครับขอทางเราก็ตัดขัดตุ๊บตัดขัดตุ๊บมุดด้วยอาจจะมาดามเปลี่ยนอะไรใครมันก็ต้องเปลี่ยนไปนิดหนึ่งจังหวัดที่บุญมุดเจ็ดบาทจังหวัดเชียงจีบุญมุดเจ็ดก็ยังมาที่โคราชยัง บางครั้งยังสบายยังอาภัตรก็ยังไปตามคนที่ปรารถนาการปรารถนาธรรมปรารถนาโปรจิปรารถนาธรรมปรารถนาปรารถนาเลี้ยงจะจีบนั่งจูบปรารถนาการปฏิบัติปรารถนาการปฏิบัติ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 การปฏิบ
đối với ta bóng hiện ấy chỉ trong nơi xa trong cõi để lực thực chất mong ôn không ai nơi tu tiền bị phục lâu ở chùa ruộng riêng cách bồn priên nàng cả bia cách bồn priên rồi có chỉ xa trong cõi chỉ xa ấy để ai trong đôi nhau phục quật chấp đàm hay dù cách bồn priên sản phẩm tì krong và đi ni mong riêng có bạn đang chơi bóng chả như ta chỉ trong cõi bạc tu bà tôi chẳng nói là dương kim phụ rạc mãi dương bà sợ mày thì dương viên bà sợ mày thì muốn nông ta dương phụ rạc cả từ chiếc đòi sân kriêm đòi cả lạc con chỉ vật đòi cả lạc con thì cái sọc của bà giang cả từ chiếc đòi sản trong phụ sân kriêm cả từ chiếc cả cái lời đích tôi dương viên sẽ bạc đòi là ô này hỏi bà sợ mày công viên phá đi và thả trong một nốt trên bạc đòi là ô การการพิจิตรมาหรือนะยืนที่ปวดอาจจะต้องไปจูงการพิจิตรมาแต่การการควรจะจ่ายเล็กแต่ก็ยืนแต่จะใช้ห้ามอาจจะจะใช้ห้ามสบสายอารมณ์จ่ายเล็กแต่เนื่องจากเราเอามือนี้แต่ยืนเหมือนปัจจัยตัวสังเกตได้แต่ภาษาไม่ได้คือยืนปลาแต่ปลาแต่ดวงตาจะมีการมองนี้คือยืนอาการพิจิตรมาออกที่บาดเจ็บก็ยืนไปทำกลองแต่ออกที่เราไม่คือปลาแต่ยืนต้องตกประเทศยืนนี้ตกเจ้าเอาแต่ ពលរដ្ឋមួយនៅក្នុងអាយក្រុមបំណងរបស់ប្រទេសណាមួយគឺមកអានអាការពីឲ្យខ្មែរនឹងខ្ញុំជឿគេបាទសំខាន់គឺយើងមានកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសយើងមានច្បាប់នេះសម្រាប់ការពីជាតិខ្មែរយើងហើយនឹងយើងតែគ្រប់គ្រងអប់រំចែកម្លែកហើយផ្សព្វផ្សាយជំរុញឲ្យ
អរគុណបងចឹងពួកយើងវាខាត់ទាំងអស់គ្នាម្នាក់ម្នាក់ធ្វើជាចំណែកនៃជាតិអរគុណបងជួបគ្នានៅពេលក្រោយ bong bồn chúng tôi visa bong mai amata bong aso cứ chỉ chụp bong mai cà phê ăn cô lục bu thông su ai kia đi mình tiếp bong bong sập hạt yên bong nạ trong chỗ rôm nạc nông cạp sai tế chú lo bình chàng bì ở với đài bàn riêng sốt nơ bạch đồng bong chúm nuôn phi thang ai chạy đúng đây ở với đài vừa bong sập bài chất nhưng kì rưu có mình một tà nạ phiếp nông ca chỗ rôm vẹo mình đọc bằng đà lần nế lời nhung khó từ bong ai nó rần bong ai nó rần mấy bọn bạn cho luôn là không gặp sai một ngày nít cứ chia về tất cả đâm bay ở bóng bọn bạn cho luôn một chút chê nía về tất cả vật hạt vì đường chiệt bọn ai nó rần nằm sống chạy tàu vì chia về tất cả để vui bộ dương chút chê đường chiệt nó bóng bọn trong bóng bọn ai trên cho luôn bạn là bóng bọn ai đã lấy chú sập nông cáp sai đầm bay ở nhóm bàn tê tới bóng bồn nhóm rô lê bóng nó rần ở khơi tê chẳng nhóm khó tớ bóng nó rần tam messenger đầm bay bàn chú rúm ground fee nâng nhóm nhìn tự thiên bọt tôi mùi đá bóng bồn chúm đếp xua bóng bạn sử dụng xua bóng sổ bia hay nhóm bóng bóng chút xua bia xa thì nhóm nó rần khó bia bạn chà chấm mơ bóng bị chọc gặp sai chấm tư xe lấy đã ở sau phía mùi phóng nè bóng ọt bàn xeo lệch bóng tục bì môn chân ngày ní mình bóng ở tuần bàn này nóm chú mùa tí nóm này nóm chú mùa đã bóng ôn hơi và tôi mong tiết bóng chân châu ruông tam và thiên đã bóng đại bóng bàn công lọt cho chân bóng bạn nhóm hai nhớ đất ngày hai nhớ chú mùa nông chia chia được bóng nhóm môn tần nè hay khi ông dân sọc bầm nợ từ khu chợ bán khu bà có và khăn bà sử đi thì quên tay là xây thang pha chẳng bón là khi ông luôn nơi khai cái trẻ sọc lỗ là bộ phụ thằng ông khá niên ngày hay nhờ bộ phụ hai chụp đẹp được khi ông tăng Facebook hay nơi đất và ngày hay nâng lên sắp và khi ông đã hỏi đã chung ở phía cao chẳng là bộ phụ nhưng ấy hay nhờ khai đấy ở trong miền về thiên là bọt bẹp con chửi mùi lần cà chua chiết và là dương chỉ bố rót thấy dương châu rút chỗ này dương chia chỗ này là bỏ chiết trong về thiên là bọt ngay này cứ dương là trong này giờ bị chụp bắp hay chụp bắp để hại nuôi cà phê chiết dương cà phê tận đây bỏ dương cà phê ao dương miền ai cái đấy kiếp bộ nạp kiếp tận đây vẫn còn chẳng cứ chụp bắp bằng cây bay tổ lá năm một con của rồi cái sống muối đại chia cho bắp cục phú chia cho bắp đặc biệt cái sân tập kia một con không cà phê chia được bao nhiêu chứng cái sân bà muốn được nhóm châu luôn bỏ sai tháng hai là mấy bạn chia cho bắp không thấy bay đô la năm con của rồi cái sống muối tháng hai chua chia dương ban biết tập phu là bỏ dương ban còn đôi chia một chia bùa rót còn đôi chia một chọc nơi đó cũng vừa đi toàn tập kia cà rốt một viên đầy thịt chương bài dương thì giờ dùng phi chiết viên viên tài khoản viên viên toàn là viên full rod hay nhờ viên là thập và tài kiếm ai kia bồ nạp kiếm tận đầy còn tại không ít trong đời xa tại chiết bò dương và chỉ còn ít vì ăn viên đi xe rod vật một con hay nâng ai kia viên kiếm bồ nạp kiếm tận đầy dương ăn viên đề dương là toàn viên đề nằm cùng mai bằng vốn hai đứa chết nhóm thì dây nước nông đây những cương viên vận tray hay đồng phố rốt cứ ấy vận tray đồng phố rốt cứ viên xả rạc phẩm khác nước nông ca thu ở chiên là bỏ dương viên là thập tay kiếp đồ nạ kiếp tật tay vật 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 cọt nét bà chẳng bà dương
dây ở phía bắc này bắc một cây bay tàu lai năm một con rồi cứ dưng ai chui mình trời bán và dưng ai chui mình trời lõ ai dưng ai chui mình trời lõ bán rồi mình trời cứ chia được cố này cả happy world này cả cả product bán cho bạn dưng mình trời là họ muốn chuyển hướng được không sống cùng dương ba chục con đại đại vấn đề dương mình toàn bàn để rót vật vật con đại dương mình bàn dục chụp bắp mấy bảy tổ làm ăn vật vật con chương việt vui ơi mình trời muốn chuyển hướng đại mai hai chiếc con như là các lúc non được không ca chú chiếc các đôi chia ca một bên ca tập cây là con từ tám tuổi thì bỏ qua đây rồi đời xa tại ông nai đẹp bay và ông nai cũng muốn chẳng bay mình tới ban ăn vật vật như thế thao ông nai đi tìm bạn nhắc thì tên phần bắt đầu lại là cả viên một toàn ai cửa điện hay đối xét ở một vây lõ đại quan viên tu được tin ở tam cái hai đa tăng vì nặng cao hỗ trợ đó nặng cao chiến hỗ trợ đó nặng chiến con mình miên ở áo cả nó không cả nó quan trên ca nó có quan ở ban viên sự nghiệp hiệp đời xa con đường ở full ở bị bắt phụ và ở bị bắt phụ ở bộ chun đại cá rồi mới có một full đại sản lại nhóm lá mình ban dùng cho bà chị cô hay đối xét để khác con trong chui chiếc và con chui ở bàn này ngày đang chuẩn bị tìm mối đại chỉ quanh hé đại dương sắc xa khi cho ba một thấy bây giờ lá cũng không phù có cái chui chui cũng còn này chứ ngà rứa cua mua chuẩn bị thuốc á đại vấn đề dương hàm bị quan rứa cua có dương lập mã ca cái hai lần kia chia thập vào tay còn dương vì bên ca dương trái ở xa là rứa nâng thì mua rứa mình trời cứ thuốc còn ở xa là mình trời này hai con của bạn một bên tuổi thì hai tuổi đấy nghe cái dòng mưa khơi tha cao đại dương ai chui cũng chia thập môi dương đại ao ai chiên từ một rồi đó còn khi chia thập tay phân một con bán hơi miên à thập vào tay giờ kiếm một đã kiếm tận đây phân một con chia một tê đã miên đi tiền ra phân một con cứ bắt đầu sống khăn khăn phù loạn nên tạm đó phù loạn hay dương phù loạn nó cứ chỉ cứ và phù loạn cứ chỉ cứ chia sổ so stop hay còn chỉ cứ đây chứ mà sắp bảo phù loạn coi dương mình che mình để tham mình che chặt cứ ở dương bị thực nông đây giống như dương mình răng chặt cứ gọi ban rồi quan thế nhưng dương mình ai trơ tung ở trên đồng bọn dương bà này vừa thả tay dương hai tay bấy bạn chỉ chạm bạch hai dương thôi tại thôi chỉ cô đó thấy chặt cứ rồi đồng bọn là bây giờ so pro đồng bọn chiết pro ấy ở dương vừa mình tray mai hai chiết được xây xây để quan trọng chui chiết còn bạn đời xa rồi mà tìm bộ lực chất và sân bài trong chú chia được bao nhiêu không có lại sản thì cứ biết tập bộ rõ được bao nhiêu được ngoan này cứ được ngoan bảo án cũng xong thì mỗi những chấp bắp đại đồn ta là bao nhiêu còn khách khóm răng bài lẻ bóng sai sọ chiếm sọ và dụt to tăng bị thua sụng kriêm là hôn sọ bài trang quát to tăng sụng kriêm tăng bị máy bộ phớt là hôn mà đó phải cho con nữa nha bốn trăm bóng của người cao sống hôn cũng mai bóng hôn chương luôn học như tư anh ấy hơi cũng chịu khó tan để con thang con sẽ lại chiến đấy con khát không trăng trai cà phê chiến đời vô à bút đời vô bậc lương nấy vô màu cà phê và tên là tập thôi trong hội vô màu tập thôi bà này đó đó bê trong trao hơi á bụng kẹt bộ rõ đấu ta là môn dưỡng là hôn đơn nhạc lạc của bạn con chỉ vấn tư hay nhạc lạc của con miền chỉ vấn luôn đâu sọc ngay hay con của bạn chạy ở lệnh ra trong khó bụng kẹt bộ rõ đấu ta bộ dưỡng khát không trăng trai vô chụp bạm năng thấy à rương bộ dương của chúng con nên chúng ta một mấy mấy tuần la quạt khát không răng sai rồi thấy khơi con thì dễ từ đây đây đấy mình cần tham bóng ô từ đó nó quạt chu tam khi đấy nó mai bóng ô từ đó khi đấy này đây quạt tập được nông ca lại được nông thầy mà sinh thi sinh nhà mà thầy mấy tuần la thì cái đó hơi mình men chỉ rương chu tam khi đấy để quạt cần khe chơi tại vô chúng ta nó dễ chu tam mua chỉ nuôi nó chỉ được xét được chiều ở bóng sập đi hơi nhưng bóng sơn đi ai trong khi ông chịu cua rọ tai đấy ai khi ông thì dễ bị hai thằng thao ta hai tới bảy ban chỉ khi ông biên thì dễ khi ông trong biên thì dễ tha cứ biên tại chục phát tại mỗi phút tại ăn cứ ao biên chiên cơm quan ao cà biên chiên được bao nhiêu to cho nó ăn còn tôi chỉ cà biên và chiên cua rọ câu trời còn chưa ao biên sơn mai thì chục cua một chục bắp cứ biên tại chục bắp thì khi ông hai thằng bạn khi ông thì dễ chơi anh ấy trong thì giới ở pi cả tất khi ở một khi ông ăn và đủ chưa chúng đẹp đó là một khi ông đi muối khi ông mình ta ao được lấy cô mình nghe từ nâng bị phía rồi muối cô mình nghe nâng rồi rút một cô na muối ở thua với muối đại kết thá một cô nâng chia một đủ một cái rồi muối cô ấy đại cứ khi ông mình chẳng ghép chia chẳng ghép khi ông mất chỉ cùng một cô chỉ tu thành đạt khi ông toán một mai bóng bốn khi ông mình nghe nâng người khơi thả một cô na muối đại
cất tha chưa ở kho thứ mới có chữ cô ở đại an cất tha chui cam biên chiết biên tập khu ban du học bãi trong mình vậy để ra ấy bê khắc trong mưa bị ọt khơi này tròn vậy chớ đấy bạn hai tay chân này cao biên được hai và bốc trong đại trong bãi tổ lưu chụp bắp tham biên được chụp bắp đất đại diện cũng đất của tao ở dương được tôi quan được tham vật đất đại bằng cao từ chụp mở thiết nhà mà pay bây tôi lát tham một quan muốn đổi cao sập vui đại vô cho bắp nâng vô mọc sọc sai của một liên nâng á và vì chia cũng lướt môi đồ rừng ngon thì em chưa chương hao rồi nhóm bọn chị nè riêng sâu nhóm ta kéo cũng tế cho ra tại chúng ta chạy cho kéo tế trong thủ ca trong cung điểm xếp xếp chúng ta chạy cho kéo tế hay là hôn đó về khác chia sẻ mặt đặc bọc cho mình ta cũng như một đứa của mát để cất thay ai thôi trong có chìa bước bố rốt đối bóng ô chương ọc kia đài bất tài nói ra tại khăn đẹp bộ khiêm bộ bụt khiêm phương ca ở kế khiêm ta từ kéo kế phương ca từ kia hay chân ca mưa khơi một nhóm cổ bia mưa khơi bên ngài hay tí phí hay khiêm ác cả chân thúc thơ ca ở kế thúc thơ ca được trong hôn khiêm mau vô đời thôn ai của bộ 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 này cứ sắp đặt khiêm miên ở tu sản bị say ở bên ngài tu sản luôn ấy hay có sự nghiệp cùng chiến đập bay lên tìm kia đập bay chui chiến mua hai đấy cứ đợi xa để nhóm mưa khơi tha chặt trong bị tối đo thốt bỏ trong sẽ lại chiến bỏ trong này chứng bên đã đo bom drone hay bom sập kia bỏ cao cho bắp sân chi sân nhà mà thấy bay tàu lá nó vô bắp mà chui sập sai đập bay cam như chiến đó nè cứ trong ban mưa khơi thao cứ trong mưa khơi mình men đợi mưa khơi trang ở ngưỡng một ngủ lên cứ trong mưa khơi bị phiền sập bàn giang thôi tham cứ miên tại chụp bắp nâng tiền đại dương bồ rót tới tại châu thuộc tận ốc nía ở thật xa hỏi bạn ở bên tập con chụp bắp luôn đập bay to tăng đập bay vô chụp bắp nâng máu ra đập bay cam biên chiến đường đấy và đi bụi hai đứa bạn được trong tham bồ rót tới tại clan đồ ấy mà dân chia bồ rót dương mình phân phai cho từ riêng chụp bắp mà pay bay tàu la cho nam một con một người cao sập bôi chụp bắp em xây tiền xua tha ta miên là nè ta là nè để miên nó cả được không cả to và to tăng đồng bây giờ đồng bây sập sập tiếp đồng bây ao chiết là bò dương nó miên thì sẽ rót phần mà còn ở xa tại một cây mũi chuẩn uốn cứ quật từ tu tập bạn oi rằng men tha tập bạn chang cuối cùng men tha men tha tập bạn cao làm lại tập bạn chang đấy bơ một cuốn mũi chuẩn uốn để cất tha để cái tay tha thứ ca bóng ra chiết nữa khi chớn cứ con cần đào lư tập bạn đấy nè con miễn đấy vô cho bạn bao đại chịu cô hãy xua tha bao đây tập con nó còn bong bong cho bạn chào hỏi mà bong ôn dương tập con nó ngọt bong ôn chịu cô rót giảm mạnh nhỉ đại dương ngọt bằng thế chuyện cho bạn chúng ta dương anh chui chiết dương mạnh bạn anh tìm mùi hãy mùi tiền nhưng xua tha bảo bong ôn mình vô cho bạn bằng thấy bây tụ là chỉ là một quan của đại cao dập quỷ lưu mùi còn cho bạn rót thả thọ mùi của dương và dương ngọt bạn sắp xa quay như là bạn cho bạn cô thằng cùng dương đại cùng cùng đại rồi bạn hà cả lại ta giúp nó giải giải phải thì họ bạn hà đại cả ta chụp cùng cùng bạn chụp con bị chia chun đại rồi nếu bạn hà thì mùi cao được một miếng đấy thì tivi bị chia phô rót lẹ luôn căn đại cro tới chụp đẹp một bao đi quan co tivi phô rót nó bao dương đại còn miếng dịch đấy căn đại thấy khoái từ ở xa tại thằng cùng bạn chụp con nữa thì hao tha khơi ta rụng lốp bóng biển hay nghe được máu phải khang thì ho thành cái bạc hoa cho khối rõ tham bị bắt đầu bàn chạm đạn cục mẹ cứ hoa ngay cứ dương miên chữ ngữ bởi vì vua nữa ở đại viên của phong đại viên miên phai nhà hà hay chân bà sân bà bóng ôn cho ho chỉ phua rõ cộng phong đại viên miên phai nhà hà bị bắt bóng nó sẽ được cạnh dương lẹ hay mùa hai thì bạn chỉ sẽ được cạnh dương lẹ đôi xa tại bà tiên chương ọc miên kia hai tha ọc miên đi tệ rõ bật có hai dương ọc bàn hạ đủ từ tam cách đấy cách bơm riêng á ba một phay bây giờ lát năm một quan một buồn rồi cao sập buồn họ bán bình định hay cho tao hai cái chiếc tay dương như là cả nát được không ca co sang xa cam chia là được nông được nông và mạng cả được nông cách bơm riêng một phay bây giờ lát năm một quan buồn rồi cao sập buồn có kia thì dễ đài có kia dễ bị ca co sang cam chia là quyết biên biệt chuyển nuôi tập bay còn bom ổ tập bơm biên chuyển nuôi tập bay còn khả năng dương dễ đi mùi ca co ca cam chia là quyết tháo bởi vì giới bi cả ta sẽ được cách những nông tập quan được nông sọc coi dương ao sẽ được cách dương lại mình bán ba đi tệ con tập quan đi tệ phải nhát còn mai là cả mai cũng phu cả bay là bao dương dương để cả bay thông cho
dương ở ở ai kỷ niệm phong nâng ở ai kỷ niệm mình trai nước nước mình trai lõ ăn miếng là cà chua ai chấm rồi rồi phải nhà thì càng như phải món ở đây một nơi bình cao của cà tập cảnh hay kia thì giờ pin một giờ tháng cô rót miên sân ru liên miên chỉ vật phục mai bỏ một áp biết tham cô rót miên sân ru miên chỉ vật cứ cô rót cứ trơ miên sân ru miên chỉ vật cứ thở miên là hà không chọn trơ miên vận lái chúng ta nặng nơi chụp được cuối phần một cọp nè anh đang nghe con ông chụp mặt kì dễ chơi hai chân và sân ba một trời một ban cần cù thì chia vô rót phong một trời môi chỉ vật ở cái ruộng chụp mặt quạt cam cắt tua thì chia một trời quạt quạt cả cầm phun nè buôn tóc một phây sám sấp đòi ông phơi phục ở lưới còn cục cường ông nát chia phục quan tôi tha ta tôi ruột nâng miên xe thì cái chia được bao dương bia đi qua mạch chẳng cả chân háo ấy tôi để tôi ruột được bao dương riêng cho ba học hay mấy tuổi ba cho năm một quan của người cao sống quỳ nâng háo dương riêng che nhưng thật che chay được lẽ chia tách từng mai được non sống từng cây sống mai lưa mai cả đá mai bong ôn chuyện tiếc luôn này cái đó chui dương thử để chui chạy để khi hai dương tới tập răng rồi dịch hai bên men tha ô dương biết bọn nó quan co á quan nhà để cả lời cũng biết bọn nó quan co hai dương dương tới tuần chỉ vậy dương ăn răng phải đỏ vía ba là đang dương thua chỉ phù rồi đang ăn răng quan đi dương chỉ phù rồi đang quan đi để dương biết quan nhà dương tới tập răng cào chơ hai quay để dương cào chơ đang quan ca biết chụp mặt ngay cái này bong ôn chơi chụp mặt cứ biết vừa dương miền sông đấy khoa hàng của dương tăng nói nó ra lơ rong thạch thọ của trái bao thai giống bách vua rong miền sơn chim trang và tên bách vua rong tử miền ca tập cách hôm ra một chiếc vua rong nè lơ tăng miền nặng của tham được chiếc bạc cùng khu mà ba cùng khúc thử bán biến cái trọng thạm bị ca bán không mà chẳng lơ kì bởi cái trọng thạm bị ca một chiếc và bán từ chưa kết chiếc lát cùng một phây mơ nó lạc nó mau ăn quán cùng khu mới xây xây hay chứng bất thân bởi dương ắt chưa ắt đăng ca tập bậc ca chẳng phong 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 mấy phong hay chẳng dương luôn được nông tầm quán cái khác mình tây khác quạt khâu khôi quạt trôi cho tập hợp ca cũng dương mà hay lưu dương hay bởi dương ắt đăng tha sân bò dương ông dương nằm nát cái lưu mình tây và văn nà phong hay dương khai quan hậu hay khai nơi đặt khai nhưng hay xua tha khai nơi đặt khai xua tha dương kết bây giờ lấy tới tới chuyển hoàn dương bất thân bảo mai ở dương không lại sao hay chương câu cho ba chuyển hoàn câu máu đờ khai chia đây hay chứ bởi dân bởi dân đăng thành chân hỏi bởi dân răng cài mà dân răng phải dân chạm liên là lợi dân không tự ngọt đi mà được không chỉnh hoàn dân có chỉnh hoàn cầu dưỡng cầu dưỡng của viên viên chạm đá ông trẻ khơi mai ở khoa hàn mai ở trẻ chạm chân cầu dưỡng bị to thì đó rồi chứng à sẵn phục dương đại phu quyên tật đau giá bạc của ông nai của cô thì chúng phư ấy cái đó bạch ca mình ban vô chạm chia thông cơ tay bọc viên chạm hay chạm nâng hạn của quán ban tập bạc của luôn ấy ai dừng áp cái chiêu chuẩn tu tới nhưng mua có một phương xây để quạt rơm nó vừa cho tình quá à nó cái cái lá chắc bây dương đảo ấy biết chứ cho nó ăn câu chứ cái nơi ta to biết thấy to nó cắt để lăng tới lăng tới hay cho hỏi á bà dương mình vô cho ba bao tí cứ tập đây để bao dương chia bao dương dương miên phần thơm hay công phần thơm hay dương ban y tế đó vẫn còn hay con ôn thử tập cua tập kết ha vì muốn máu thai dương ọt biến cho bạc nâng ọt biến cho bạc mà phải bây giờ lại cho nằm một quần của nội cao dập vui về khá ở dương có kết thả ọt thơm tới chót nâng phần tay mau bạc cho con dương miên là đang hao hay đây bạc cho dương cho nó ăn khói dương mặt trăng trái không trăng cam biên không trăng trái phần xa cho quay cho loại bạc ở bán khăn khăn nằm với khai dương chiều phù rõ sạc cam phù rõ thịt tê rõ phù rõ chè cho bạc với cả nà sạc cam phù rõ sạc cam hói sạc cam nâng mình tam tan một trời sạc cam mưa một trời sắc cam tam tan phơi được bài ca lưng rồi sắc cam mấy xây xây ca này chứ chỉ phù rót khăn chứ chỉ chui một cây lõa bàn một cây lõa con miên lõa ca con cất tháo phù rót nhà lớn mềm là ngủ mấy khla hàn tiết con hiên và chơi một nâng một cây à rót xây xây đó chứ nghe nè phù ở một cây đây lõa đó con khơi chứ nghe con miên á cả hai một con miên lục phấn á miên tì phấn á miên tì phấn thì nhà phù rót nhà phù rót chưa nghe để phù rót những cây phát con chất biến khác con hiến bao sân ông nát bóng quát chiêu một trái đại bóng rao chiêu của quát quát hiên bao cái hào tha ông nát bóng quát tuổi tì bóng quát máu nó chuối của quát hay chân của sân bao thì ho dương chê sạp chân hay quát hiên bao tuổi tì bóng bóng rao của quát à nạc lơ cái hào thở biện nạc lơ chứ với đời xa số máy phô phước với châu chất thở đặt nạc lơ hôm tăng ở nam về vật còn hay bao số máy nó nạc lơ hôm biên hướng hay quanh hà để chọn cho của cô nam vui máu phư tục bọc mà đến lưu chiếc rốt nó mới dạy nạn lưu chú mà là hồ nạn lưu là hồ chân ấy hỏi chân bà sân bà phù rốt dương khăn chết cho bà bác
mà lên lên miếng lạnh sạt lư nè tia tay bong bồn chân khoa mà đá mình thấy cứ đại lạnh chia sai hai chiếc cứ quạt chọn chuối bùa rót đóng bên chuối bùa rót trời rơi sập biên bị sạt lư cả đảo bùa rót nơi khang mình thấy bùa rót nơi khang mình thấy miên cái hai tham miên miên cái hai tham miên cộng lãng chân thì bùa rót chuối cà phê mình thấy rõ và đó bên chân của thì ho mình thấy rơi mình thấy để miên tuổi tí tập sạc bùa than rồi chọn con chuối dương ấy từ đầu biết chứ con đang cho ba ưu tiên ho ra và con trong chuối dương lên trên là na một cua na mũi tạm chia mà còn tạm chia mà còn thả ấy ấy on ai thử chọn ba này mình ai từ chuối bùa rọt nên đang bán mai nhân ba này chẳng hạn mình trây nữa để con trong chuối dương con đằng à thả lớn nó bị nè chẳng hạn và thả lớn bị nè chẳng cả na con biến kim khá của quán chẳng hạn thả lớn cho ba kia dương score là score mốt à thả thả lớn nó ngập hai na mũi một cua na mũi và chạy nào và hay du du tới vì từ to vì to to chứ hà những cái đại vừa ở một tây nó hoặc biết là cả được nông ca chui sừng cung chiết thì quan chiết ở phía bàn cứ biết tới tại cao chạy đi bộ rồi nâng ai nơi xa tại sừng cung phải quan ca mới khởi phong trong thế cứ một tây đại vừa lọng nát thì cái nó có tăng bộ rồi thì đại chun cha đã cách việc vì chưa châu được nông cách trang nghiệp tây nông ở phong dương tăng vì ba thì vậy tới tăng vì để bong bồn giờ dùng sắp xa vì chú pháp đấng ở vì sân thả rộp rồi chú nám nó đang vì sân mai ở nà đi cục bà ráng là muốn khăn ông sân mai ở nà đi cục bà ráng cứ biết chập hai dùng biết sau dùng sân thả tham biết dù bộ quái chừng chỉ cần to được tiết hai bộ á cha là cách nít á bộ ở trên truyền viên cứ biết ở miền tờ nà tê nơi thả khẩm biết nơi thả khăn ông nơi khăn ông tận tây là bong dưới khăn ông tận tây là bong dưới nâng hai chân hai vì miền thả phô rộp dưng tê đại ai chú ý sân bốn ở chiên của dương bàn thấy cái nam phù rót dương chặt vào ông clang tới du chui một cây bán một cây trăng trai một bên cá ta một cây nhỏ du biết rồi vừa ơi ông nai cũng phù chẳng bay ai từ địa chạy vòng một cái nam ông nai cũng phù chẳng bay ai từ địa chứ bên đằng ấy dương đằng chặt vào ta bên ông cá ở khai từ chiên một tiếng đã biết ai từ địa ô rồi nằm kiếm cầm tay nâng đi tay ra vật còn tam rồi chứ bên nó mình trai con đang diễn ra ra cho ba ấy cái cứ cho ba mà bay bay đâu là đâu như họ bên đây mình trai dương chui mình trai bán mình trai con một bên ca như tạm cả cũng như cả tạm mình được qua ban họ đâu như họ ta một ôn nơi khang một nơi khang khai từ đào nơi khang thấy thôn mới cho nghe nơi đúng môi của khang nơi khai từ đào như miền miền ba cho hai chuôn châu một biên đúng môi của chuôn châu mau cái hai tha đi sát một chút bắp của mỗi cọc bông lục tai nè mỗi đại dương cực tha vì chiến lược bắt bóng phải chiến bóng dưới này cho mình trai cái này quan trọng tao cực kỳ chiến là hỏi bộ đoàn rừng muốn hay quan trọng tao cực kỳ chiến chui chủng trẻ thì hỏi còn mình trai chút bắp phải bay tương lai dương nữa bởi dương chọn ba là thấp tay dập tiêm dương chọn to ba thì mỗi dương viên này đó dương viên sẽ hạ và thiên biên độ thì gì hơi nó bà răng chẳng tức đây là gì bao dương nồng dương đặc điểm đằng dương đằng to mà từ và hai đứa trẻ dương đằng mình đằng mình ban từ tua nên là tập hóa và anh nói để dùng vô khơi tha không tha là biết phải chụp quan cứ như là phù rót dương khăn thế cứ phù rót một tay bay tung lan hay trong cái tha chỉ phù rót một tay bay tung lan phù rót liên chụp quan ngay để ai chui cùng chiến dương to từ một ban chụp quan bay thì gặp cây là một đô ta là một dương to rồi chị nam to cũng có nét và sau khi ông bong bong một phần đang bong ông cũng bong ban cho luôn chị là bên mỹ này bây giờ này chụp khi là về cầu tiền ba ông cũng bong đi bong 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 cho lúc phía xa đó nha chân bong bong chuyên luôn phía xa đi cái chia về tí cá đầm bay ở bong bong ban vực hắn nếu bị sầm đầy tiếng lai để ai chú chết bàn cứ phật hạt phía xa đọc bọc bụi dương chia phía xa để đi dây tới bàn bởi giáo chết bởi giáo tiếng khuôn anh sẽ vào tập hiệp tiếng khuôn anh bàn tiếng bởi giáo chết chân ngay này cứ chia về tí ca đọc bầy ôi bóng bồn chân luôn xa bàn chú rúm chú chết nơi tí ní khiêm sông khó từ bọn mạng lím bọn tì miền cháy
đầm bay bàn chỗ rùm nè khnông cáp xài nè khnông thằng ngày ní khó bọn mạng lìm chấm call tam Facebook với nó bộ tam lê nó bộ bọn xin khní nhóm bọn bạn đã bộ bọn xe cạn mọc chìa mối chấm anh tích nó bộ bọn mạng lìm nè bộ bọn ta call ta hay bộ bọn chân nè chìa về tì càng chú rùm chìa mà tì yêu bọn tam địa cả chú rùm tuol tam tu sáp tay đây tam messenger đây từ có mong phụ huynh sẽ nâng nâng comment mắc chung an nhé chung điệp số bóng hello chung điệp số dạ chung điệp số bóng bạn bạn chung điệp số nè kru chung điệp số kru bị chung ngại không dạ bóng chui này nuông chung mua và toàn mong tiếp chung miên xung lùa muối cứ bẹp bọn chung mùi nâng bẹp bẩn đọc đàn ở khang bẩn tìm mình chạy nhé chung là bóng chú rùm chú lô bánh chăng thật á bong liên sốt bàn ý kí khá đai vì việc bắt đầu bắt đầu nếu bắn tìm mình chạy để lâu xùm chơi bằng này nóm chung một sân chọc bạn nâng ạ chẳng đẹp xua bóng ôn chân rùa mới xa tăng ọc nè tại môn nâng ạ chẳng chạy đầm lết nhằm xùm cổ rục đòn quân bạc phút quân bạc thoa quân bạc sóng nâng ạ hay nâng cổ rục đòn bóng ôn tại nơi khăn ông cả lại chẳng ọc rồi có khăn ông cả sạp lại nơi xin chị xin nhà xong được hiếp thì cổ đi nâng ấy nhóm bát mua ở chẳng hiền đi Facebook nó cứ mua côn đi tại nhóm thông lo đại chẳng hóa cái nhóm gọi bản đồ hay nhóm bát luôn ở khai thông tin mình chơi sau công nát nó ở khai thông phùng tràm nâng ấy phong phùng dạ xùm nô này xùm nô tự thân nâng cá chlo bên chẳng vẹp bên đồng đàl nơi bệnh tim mình chạy á để bọn bạn chủ rùm cho bọn cho bệnh trắng tha ấy để chỉ chụp lại để bọn liên sốt bàn mây ấy để vừa bọn sợ bài chật những cái nơi nông viện bệnh đó còn đau nặng này cái này muốn nâng chạy làm lại cái này cứ ở quân là ông kru ở đầu vọt cái đại cha rùa bọn bạn miền tức hạ rất ớt hà đất tây là bọn lo làm đẹp nhóm chia với chia bộ rốt đưa có bộ rốt đại bản từ riêng cách trông riêng sẽ bị trong nó sẽ nhiều bài rùm mùi này chụp đồ cảm chia nó cứ ô con chàng này cặp bạc cá hay cứ ô con là biết về thà rùm hơm rộng biệt này gì mình bán rồi đời tự tu là chàng có khá đại hỏi tự tu là đời đời chất rinh chơi riêng tự tu là chia bộ rốt đại từ riêng là vọt nâng nâng mùi ở vậy để khi nhóm riêng bàn ở ngay nốt cứ bàn tập ở vạt rồi bỏ bọn để bàn tù miến rưu gà hợp hà đó là vạt áo ấy ở vậy để là ô nốt cứ bọn ở chê khom khom tàng buồn khom tập xa khom chạy như rùm lê hai khom rô hay nâng khom khom đang vô nâng hai cứ chia chùm này mũi xe mẹp ở dương vô mà chú lọc bình chăng nâng nông chỉ vịt dương ruột nâng sọc ngày hay chùm lược tay chùm đạch mũi thì cứ khom sắc xa nếu có hai cái chạy rùm lệ là lại nâng cứ chùm miền à rõ mũi thà rì rì nà tại bọn miền chất rưu gà là miền tức hà rà tây rồi bọn bọn quát đó là o là o tham ách mong ổn bởi dương thua được dương thua rõ thằng ấy ní tôi lục kru nè kru bật thua rõ thằng ấy cứ mình khóc hai đây bàn tha mình khóc vì kru ta không thua bà phút bà bà ông lược lại ngay tha không niêm dương chi bà rõ mà nè rư có không niêm dương chi bà rõ chi bà rõ nơi không bà tế muối cứ trơ tại chè chạy cho rùm lê nơi chùm nè chùm niên rư có cũng nít là o sạm mẹp chia phòl bà giáo cho chết rút thả rút chết xong khăn nát xong mẹ bà chết bà chết bố rút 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 mình thả nẹ miên nẹ cro nẹ miên bọn sạc nẹ ọt bọn sạc rư con nẹ
sọt ông cro giờ nào thì cứ sòng khăn á chiết ruột chiết trơ tài ruột chiên thì ròn tài một nút ai slap man cục bèo ruột thà chiết bởi chiết dương rừng muôn rồi chia bồ rọt dương cô rừng muôn từ tạm đằng đây hay cả lại nhỉ hai tài thai nhưng thà mình khóc vì ruột thà và ông thà ở riêng chạy chạy dùm lệ chân ạ đôi lục ru nè ru có thớ chứ của bạn cho ruộng hai chai rụm lên ở quay đại chia phò và giò cho chết chai rụm lên nước cách rụm riêng sẽ bị đồng nọc xài này vô bài rụm mùi này chúng tôi cảm chia này hả đại chia phò và giò to thông sầm mẹp chết sầm mẹp sát sna sầm mẹp gặp bút rồi dưỡng có tê dưỡng căn sát sna gặp bút chân ạ là anh chân chai rụm lên cứ mình khó rụ tháp rụ bàn chai nữa không chết mặt ai chai rụm lên cho bây tiết chai rụm lên nữa rụ thông nôn chai rụm lên cũng nứt tài lo nó cũng nứt tài dưỡng cứ tha việc là o sầm nhạc chiết mình mến là o tài sầm nhạc krom bạc bộ rưu cô bốc cô lô nam mà nhạc tì cứ sầm nhạc chiết đẳng mùl nâng ngay nhạc rưu ngô cùn bọn hơi cho thị tình chú mùi nâng kra ông bì bọn chạp ở hôm nơ quay đại bọn bàn đò lò bá đọc bùi dương bọn chân dù chún miên chúm nè đang ấy xin tiết bọn đại bọn bình chất nực nông vẹp bằng đồ bằng đà nâng hơi chọn ao vẹp chọn ao miên lực rau tiết bởi xin vì dương rịp chọn vẹp bởi bá chọn ao miên chân tiết à vậy để khi nhóm chạp bà rộng một phát nó cứ bọn ôn dương chết xa mà kì ni hao chết cổ rút nó bị nây mũi cứ dương cán chuộp mình bỏ cán thả chăm ta nẹ nụ thơ nẹ nị thơ rú có bạch chăm nẹ nà đang ọc cứ dương ruộng chậm này kia ruộng chui kia tiền ọc kia hai thẻ tam một kia kia đòi mình chăm nẹt nút chăm nẹt ní rứa co chăm bọc cô nút bọc cô này để cứ ruộng kia ruộng kia cái này nhé cứ tựu cà khóc tự riêng luôn ruộng chậm này riêng luôn đòi dương mình ba chăm miên nẹt bạch chi rứa co chăm bạch chăm bạch kê pram chê tê cứ dương và vậy đại nhóm ở rung khớp khăn nút cứ cái nhóm rung khớp trong tháp con ôn bạn của rút bị nây muối cứ của rút bị nây luôn này đòi luôn thơ và cánh shop nơi là vậy đại luôn phớ à vậy đại luôn yên tự khó trở nâng hay được rồi ở con bọn mỗi tiết nhóm chồng ở bọn chui thôi cả bình chế án á tiết tên cho mỗi nâng trong bì vẹp bằng đồ bằng đà kịch bồn biếng bỏ cỏ bàn cho ruộng nó không sử dụng một phiếp xinh tiết đài tiết thân nâng kịch bồn biếng sẵn phiếp tì cỏng bà rì đôi chìa cả mọc đó là sản tụt hay ngày môn tập tế mà đó là sản tụt đài nó bồn miên vẹp bằng đồ bằng đà nâng cho bóng chạy dùm lê nơ cả lấy nì mùi tiết thà hết ấy bán chìa dân chăm bạch là tàm sản tụt mình sẽ đã xung khăn ấy sử dụng một phiếp nâng bạn này kêu sa ra sòng khăn nơi nông ca đào tút vùng ổn cái lại nông nhôm xôm anh nông còn thay chỉ ca vô bọc nhôm ấy nè về lại nhôm đào từ đó chiên chương nhôm miên à lòng mùi thả nhôm đào mùi chùm hiên cứ thả đào bây dương mình thua cứ bị môn máu sót thả chùm hiên nữa dương ai đào ca nông niêm dương chỉ côn cả mà co cả chỉ co nè đại phu sai chúng ta đối dưỡng là vitamin chấm rước ấy thử thực đa đó chiên chương đó sản tốt vitamin ta quay đại khi nhung kết đó kết mình đó là bài gì khi nhung bài thực ra ông bị chấm bắt bài gì khi nhung nước đó chúng mình nâng hoặc khi nhung chiên chương từ đó nâng từ khi nhung đang thả đồng lại dương chia phô rót miên đồng lại nè rupe rote muối rít thông thoát từ bán rút vào rít chùm ràng từ bán lúc ta tại có chìa phô rốt nó chè chùi khí nha cực sắp bài giảng mình tha xe tự kịch nó vô bài bắp bà thô rút có cá sắp xài rút có cá bằng riêng chạy rùm lê khí nha rút có cá chùi khí nha rút có cá chùi chìa giả hạ cung anh nâng hỏi chìa chùm này chênh bị chụp bạc cá ná thầy dương vô lọc bị chụp bạc dương nâng chè phô đời khu này đòi mình chăm bạch ở miền nẹ nà qua bạch chi rứa coi dương tới phơi chẳng mạch ôi ho tha đôi khi nhóm tới tụt xua tha đồng lại sức rồi đây khi bọc nhóm tròn nà nơi tròn đây khi nhóm tới kê thật tụt
tổ tu nó không niệm nhom chiêu chiêu bồ rốt ai xua tới nhom che to và nhom che to và chẳng mạch mình men to và nó mình men thực chế bị cháo kia tới xong xong bị chẹt cả lại nó bông bố cứ từ to và từ tam nó chẹt tệ thì chứ bác ưu thì họ ta nhom cho từ ục đom non cá tổ tu bằng túc sức thị mà nó đúng chăng ạ nhom tới xua thằng nhom tới thử ấy nhom tới thay một quần áo nhom miên sổ nôm po quạt bong rứ co ôm u mình quạt nơi không nắng nhom xôm siêu phơi chạy đón ông pi sức từ đây kia bọc nhom chương ô thôi bậc quan tham mình biến chương xuống quan tư bong trong bộ đôi chỉ nhom chỉ chia bộ rót ở luôn nơi không có tê cam chia bộ tê muối căn rổ bóp lực thị chia thập tay luôn bộ tê chia thập tay luôn tra tay bộ chia bộ rót che tra nơi sức từ đây kia bộ bọc luôn cho bộ sọ bộ bậc nhom mà đó ông ca hạ thị chia rứ bộ đom non ca từ hói nhom quan tài mà xôm siêu phơi bậc hàng ông ca ập vừa ập áo mình chỉ riêng bậc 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 nhóm tê cứ chỉ riêng bậc ông ca ai ba sân ưu thì họ lại nâng tiếp cứ nhóm sống sna sna ao ông ca bậc cùng thuộc nhóm tre cả nhóm tre cả trong chết trong đắng trong ba sự phơi nắng vô một sập sả cả lại như hói đại dương pra sứt sợi phiệp là bò dương rùa tha cả na dương chết pra sứt sợi phiệp dương ở trong cô đáu nụ kê bị bạn nâng bạn sai nạp rùa thạc ông đom non ca tổ tu sứt thị mà luôn ý quát một bạn ấy cứ đào bay từ tua còn túc sứt thị mà nụ ấy cho bơi dương từ rốt sứt dương từ trong bạn trong băng âm pi sứt dương và quát bạn thì sai cô bia lục bạn này là ngày này có đúng oh con bong lúc chine ở vậy để bong trong lúc thực chất được gặp bị ấy để bong trong lúc thực chất ao bong ôn ban ban to một đa tam chìm trong chỗ luôn bất kỳ là bắt nặng nề được rồi chơi nhỉ này à vậy đẹp nhom chọn lựa tập chất bong bồn từ ngọc ní thì muối dương bát lang bị khuôn dương bằng cả hai nơi cả lại ní bong bồn cứ hai đại dương kích tha lọ hai đại dương kích tha bị thua tới vì mình khó chịu mắt ní hai chỉ hai đẹp nhom rước qua bong bồn qua đại dương chặt rước hai đại chặt rầm hai từ mẹ đẹp nhom thua rồi thằng ấy cứ hai đẹp nhom kích tha lọ men o nó mình bán cho cùng nít nó mòn thì gì thế cứ là o dương dốc ở bên chị cô dương dốc ấy thôi chị ẩm nào nàng đôi khi nhom hai đôi khi nhom thang cái trồng riêng là o thì pro thật không ai cái sàn ấy vì miễn cái trồng riêng buồn là o tim mũi cà phê tất đầy cái trồng riêng mũi tiền đi gì ông pi ấy đi gì ông pi rồi biết đó con to pro coi chẳng mấy vì miễn nó đang tưởng o đi hao giặc nhom cứ thà là o ở trong cà phê từ ta phải chạy nặng hỏi hai mùi tiết ở trong sông và đam nhà bóng ốt và dương đó sẽ lạnh chiếc dương từ chặt kích xa chứ thầm mày chặt kích xa chứ thầm mày nó cứ tròn tha và bóng ốt miên đây tùm nế bóng ốt của ta tiếp chóng chìa xuân còn lại mùi xa mẹp tục đặt à hộp chọc luôn này rưu cô dương ai chỉ chăm sát thiết đại dương ai tục cốt cung sẽ mẹp luôn dương sân hao chạm dương chai cho đồng lên bằng to tận tiết luôn đi chia cô ca cứ sẽ mẹp dương bằng cao hai ta từ một cao và dương ấp thua anh nâng tế dương hai chìa bị ba nông ca chui chết rô tha ca chui chết mình mẹ chui mùi thang ấy mùi bê mùi bê lê thị cứ chui mùi chỉ vật chui ní cứ chui tam rồi dạy chấp bắp rô chấp bắp đi tệ vị thi bó chấp bắp cứ dương chui vừa từ tam chấp bắp thua dương ấp miên ai ta ประจักษ์ปีฉบับบันเตปรูทางแต่ยืนตาประจักษ์อันปีฉบับมีหนึ่งรองครูนะนั่นไงครูออกคนบองได้บานโจรวมน้องไงนี่จุบคณีนึกน้องนึกเปกร้อยหรือก็อาจจะจุบคณีตัวนึกน้องเปียบน้องตาสิ่งสิ่งเจ็ดนะบองบานบานออกคนบองจุบเรียบเรียบบานบองโอนชนรวมพิซายังก็ไงในบ้านตัวตัวการจูรวมรบบองโอนนั่งก็ปีได้ขนมกาบทรายไงนี้จังบองโอนเตะต้นจมูกนั่งไงนี้เขมีนประเทศบอดเพลย์ตัวมวยได้ดิซาแต่ยมบ้านจูบจมวยนางเนสซาปอดเมียน
ngày này nó chân để sắp bộ đầm miên kì có chọn chuộp đòi chọn đi dìm bì bà thiên ọc bọt sật này ca bình chân mặt tệ ta sật này ca bình chân mặt tệ nó miên xả rạ xâm khăn ấy kì khá chân hiểm chọn dục bà thiên ọc bọt đi mong chạy đồng đề đọc bóng phổ ổn đây cái rành ở vầy đại bàn này dê cho môi nâng nè xa rạp bộ đầm miên nâng cứ dương mình ai dương mình bỏ ra dạy ồ dương mình ai nâng bên chân nhau vậy để dương chọn đi gì thì mùi tự tin cho mùi nâng sức bên chân mà tế nó bông bồn rồi cứ dương hào tha xe rây phiếp này ca bên chân mà tế xe rây phiếp này ca bên chân mà tế nó cứ chi áo vây để dương ai nì dì rưu có bỏ ra dạy ban ở cả bất tương lai để vì bàn cát là nâng hào tha sức bên chân mà tế hơi sức bình chênh mà tệ nâng cư vì khóc nế bì bà tế mùi tớ bà tế mùi bà rùa ác rai tớ tam bà rùa bọt rùa bọt bà tế rùa ác rai tớ tam rùa bọt nế ká đặc nôm rùa bọt bà tế bà ká đặc nôm nâng cư chì ká đặc nôm tam bẹp kô mê nếp lạch ká xạ ká đệ phùm nô sơ rây phiếp nế ká bình chênh mà tội mà tệ cư cầm nọt đòi các bạn mà xin nế ká đặc nôm vì tôi chiêng xe rây phiếp đã trở bằng chân là khu nông bảo tếp bởi chìa thập tay chìa đào nhưng cho sức này ca bằng chân mà tệ nâu Campuchia miên lẹo khả nạ bẹp nạ đè nâng xùm nô đại nẹ xa bỏ đầm miên kì bàn xua đấy sức này ca bằng chân mà tệ rưu có xe rây phiếp này ca bằng chân mà tệ nâu Campuchia nhưng ai mơ bàn tam bay ẩn lờ rồi có tam bay rụp hiệp thì mỗi cứ dừng mơ ban tam rồi vậy bộ cô là mẹ đây bánh chanh mà tệ rồi có bộ rọt mẹ đây bà sức gì đây phiếp nóng nông cá bánh chanh mà tệ dụ bọt sở tốp đi cứ chia sở tốp mùi đây sức này ca bánh chanh mà tệ dụ bọt rồi dừng chìa bộ rọt cứ nó bị đại ọt ban sức xàm bì mù lật than cử chụp bắp ở ban sắc xám pi rất thom nồi ở ban sắc xám pi cắt cá sinh nhà nâng ăn uống sinh nhà nên địa bẹp bòn cho mồi nâng sệt sợi dây phiệp rồi có sệt phơi nhiều bài té cá bánh chén mặt tệ rồi bỏ dương chia bồ rót cứ bánh chén tiếng cổng hằng bánh chén đời cá khằng đời cá họ chật đời cá khô chật bánh chén đời thôi ơi cho bị bắt bỏ ra kì rồi có bánh chanh ở bán trâm tế ổ chật. Bọn này, vì tôi chỉ ca chê bỏ ma, vì tôi chỉ thua đòi ca khó chật, đòi ca khô chật. Nước mình hào thang xe rây phiếp này ca bánh chanh mà tế thì nước cứ chỉ ca khẳng. Bao xe rây phiếp này ca bánh chanh mà tế. Bạn này thật bệ đại dương mơ khơi nhầm bí, ca đặc ngòm nâng biên phiếp mình bỏ rõ đầy. Nhưng chập đám, ta sụp sàm tìm chụp bạp rưu có tam chụp bắp bàn lược làng thẳng nhưng thôi tam chụp bắp nữa cùng tam chết khuôn anh cùng tam cùng hân cùng tam bắt bị thật bỏ khuôn anh nhưng bà cà na tè xì rây phiếp này cả bánh chanh mà tệ bà đòi mình riêng chụp bắp đòi mình riêng vì cắt các nhà nội nhà bị chinh xa nê nê cầm sân lợi thua vì kia chì vẹ nung cả bánh chanh mà tệ nâng miên cũng liệt môi thông thế nha cứ đó tục tù đó luôn anh hỏi mình ai chui ôi tớ chia bà giáo chết hỏi mình ai sao cũng rù phiếp đó nẹ chùm ngon cầu tôi tớ vinh mê được ôm yêu bài bà chia bị thoát kê nàng bàn chùm nành rùa kê bàn lê nó không ca thư tục bộc mà nên đó nẹ đại miên chất này hạ chiên nẹ đại khả hàn mê được ôm yêu bài bà chia bị thoát kê nàng bàn chùm nành rùa kê ai cũng vua dương ao khó chất khô chất chê bỏ mạt hơi dương tháng bà tế này cứ chia bà tế mùi đầy dương mạnh ách bình chân bà tế dụ bòn rưu có sức dưới đầy phía bàn tay tam bất cứ đưa xa tay dương ọt bàn biến tam cho bạc cọm bùa một tuần cọm rột về ní cứ sắp tay chia cho bà mùi đầy ách bóng riêng dương thái dương đi dây phía xa ấy đã chia phía xa mình rộng lộp sức đỏ nẹ tay không có một về này trong tổng mà toán bàn bóng riêng dương thái dương của bà sạc mập hiếp ấy để hào thái chi sạc mập hiếp
bên trên mặt tế đòi mân rụm lộp đòi nẹ mặt tế chân cứ lưu tí mùi khi xôn chụp nó sai tay mặt đoàn thà xì rây phiếp này ca bên trên mặt tế ca na tay bạch trả ẩm tì chụp bạp mưu con mình dục chụp bạp thư chì côi ca bên trên mặt tế nụ cứ ban trâm tay phương ở ọc chật tay bằng nọ đôi đầy dân chung mình cứ dương cô dùng bố vì chư nà bố vì mặt ai tốt ban mình ai tròn ban tại vì ọc chì đùm nó sai tì bố bê để chụp dùm hơi thì mình đang cứ ở bàn chia thì vấn đề bao tử rốt nè đại miên chùm niên chị doctor chị nè ai kết tế cứ kê năng vì nật mơ kê năng xua dương vì rộng bình chay nè nè đôi khi nè đại sức bình chân mặt tế trong này dây rừng tật đấy sức tàn vì chụp bạp ổn đã chết tế tân nâng tật đấy trong này dây rừng sức thương nhiều bài rộng bạp bố rốt riêng chụp bạp rốt thông nơi nhầm phi sự nâng cao này kết của bác bố rốt mai đã mình cầm lặp nó không chung phúc thì bấy trong nhiệm vi sự ở cao bia từ lưu phô của trọt thua mà chết cứ như cứ sức sàm bi chụp bạp sự tử cách sức sàm bi chụp bạp bãi than chụp bạp thả công chụp bạp này cao công thông thiên thua mà chết cầm rốt bảo vệ ni cầm rốt mà toàn chụp bạp thu mà bạn trước này cứ chưa cử lưu thì mỗi tháng sự bình chân mà tệ để à chia bởi giáo chết cứ dân thu sọp tam chụp bạp hơi nơi không ai nơi cũng không có máy cứ dân thơ thơ đòi miên thơ phạm dân thơ thập này bụt chạc thơ mọc chuột cái này vô về để dân mình trên mặt tệ đòi dân mình kê bỏ mát mặt tệ nâng cũng lật nâng cứ nâng phát đoàn kia chùm nẹp đằng về để dân mình kê bỏ mát cứ chuẩn rồi chia bị thốt kê mình ai chạp cũng hồ hiền bá nê kê mình ai chạp rồi cũng bái con lập bệnh nê nê thua dân miên tục tu lại bởi dân ọt chê hay ọt chê nê nha bọc ổn cứ mình men tại tam can thì dễ thể mình tranh một tệ nào long facebook cả đôi sở xe cả đôi thưa chia sầm lên cả đôi cứ đặt khát mình tra chia bỏ mà thì hơi đặt khát thử tại dùng tam chụp bạc nâng mùi để tập còn miền bán xua ta ta xì đây phim này cả mình tranh một tệ nào cầm tổ chia dạng nào để chắc nước cứ cứ lưu tìm mùi thái dùng mơ bị bục bùn mà nẹp nẹp rồi còn bộ ruột tìm bi dùng ai mở bán tệ tên chung mùi nâng chia nhiều bài nông vật tế sẽ đây phép này cả bệnh chân mà tệ rộ bỏ mê đặc nguồm rộ bỏ cả nạp bạc nhiều bài cứ bỏ cả nạ tệ bạc chạm bị chụp bạc có cả nạp bạc nhiều bài nâng khó bệnh chân mà tệ dụ bỏ có mình ai chú chết lại cứ miên tế chú lúc nì miên tế chê bỏ mạng miên tế thưa ơi khát bong chê bỏ giáo chết của ọt bán dụ bê mọc dưới ประยาวได้ที่ประยาวระยะเปลเวงไงได้ที่ประยาวทางปูรถถวยเอ้ยก็มันได้มีดอกงอมถวยเอ้ยจะหยุดตัวสายระยะเปลเวงหายถวยที่คลาดจึงที่ไรเพียบมือเจี๊ยบคือกำลังนโยบายขนมปังเต็งคือเมดอกงอมหนึ่งเมดอกงอมเท่าที่ยกฉบับถวยจีโก้รวมรวมการบัญชีมติยกบอลคือหนึ่งอาจิกาปัก อ้ายบังการไอ้กับเพียบโดยที่นี่คณะปะหนึ่งคณะปะคือเจอแต่ยกฉบับเพื่อจีโก้เท่าแต่ในยีคือบัญชีมติเรื่องจีดเรื่องตึกใดเรื่องนโยบายเรื่องไอ้คือเรื่องไอ้กับเพียบเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปัปปะทอเรื่องโปรดคือลุตตาแต่บัญชีมติเรื่องจีดปูเนียมเจตนาปะนโยบายแต่บังการเมาให้จังดักงอมจีดก็เมาดักงอมเจ็ดขึ้นยีเรื่องจีดบังการกันปะโยบายแรงจังทั่วชีดีจุมราเนี่ยจังยีเรื่องจีดบนยีเรื่องจีดนู้คือสิไรเพียบในการบัญชีมติโยบอลคือนึ่งวินึ่งมันบังการจุมลุ่ยไหลตัวเดียวเองยื่นหนึ่งจับดาวเมียนเอาเมดักงอมนั่งเมดักงอมเจ้าหนี้ยีขี้เนี่ยเจ้าปลาการเงียกาตูดเจ้าปลาเนา ฉบับหรือก็เช่นเงินสลัดถอนุยังเจ็บปวดคืออาเจ็บปวดมวยแต่ตัวบ้านเนื้อการอบรมสับสายมันปีฉบับมันปีโกกาเซอร์สมาธิปัญญาการมันเปลี่ยนใช้นั่งเฟื่องยังเจ็บปวดมันเจนมันเตะอยู่บอลบานหล่อได้ที่ใบสัวทางตาสิได้เพียงในการมันเจนมันเตะกำรัดนาได้ในการปุจิคือยังเมื่อแต่เริ่มกำรัดเจียถนัดบอลปวดไหมคือเจีย ประเทศอัสสัมนครจุมลูกภูมิสถานนโยบายด้วยนะการได้นโยบายขึ้นมาเท่าแต่ฟื้นเอาปูรถขึ้นมาในตัวเตียงปิดพบโลกบ้านโจร่วมบัญชีมติโยบายเจตนาเรื่องตึกใดดาวปราประจับอ่อนตรายเทียบอนุภาวทาจิกาบัญชีมติ
ឬក៏សេរីភាពនៃការបញ្ចេញមតិដែលអាចជាប្រយោជន៍ជាតិបើនិយាយរឿងខ្មែរក្រោមបែរទៅជាធ្វើទុកបុកម្នេញឬក៏មិនអោយពលរដ្ឋនិយាយពីរឿងខ្មែរក្រោមពួកខ្មែរក្រោមគឺជាខ្មែរ bao mình ơi nhìn em bị đường cực đấy nút cửa miên thì đây phim này ca bệnh chân mà tệ thì tôi từ bên này vô bài cao bà tế phô rốt nó cao bà tế cứ chụp phô rốt em như nằm na mình tha tại ạ đất chân thịt luôn mình tha tại chụp phô lọc mình tha tại chụp cam có bọn nè riêng cho bạp ổn trả chiết riêng cho bạp chiết bọc cam vô xa là mà thịt bà nhá nút phô rốt nó cao bà tế nâng chỉ nè cho ruông cầm nọt chúc có việc nào anh nào cốt ví dụ bài chết mày mình để bùa rót nó không có tiền thì hay mình thêm lực bình năng bây giờ mình tranh mặt tệ đòi cố truy tam sự than tu dương dốc cho bà con trả chết cái chôn bên sanh thiệp đi còn bây giờ mình như nhưng prapra rót thom nên chỉ cô nhưng prapra cắt cả sinh nhà nội sinh nhà thì chúng ta cứ có bằng riêng là có buôn bắt đầu tìm chia to và cứ dương năng ai thưa ao không ai chịu bớt ai cái gì không ai chịu bớt miền miền tây rồi không ai năng chịu bớt miền áp chia cả nước không ai năng mình thật là non chùm lốp phun sang nhiều bãi chia tiền chứng sốc san đẹp hiệp nơi cam bớt chia cả cả miền sốc san đẹp hiệp thân nặng đồng bon năng thân nặng on trái chia cả cả miền chứng đi cứ chia chùm lại được bọc nhôm tại bán chia lại từ xa bộ đồng miền và chia xuôi thả tớ xì đây hiệp này cả bên trên mặt tệ nâu Campuchia mình đã khả bẹp nạ đài nhưng nhóm cơ tha nhóm bạn mình sẽ đang cầm rập về đây phiếp đài miễn ở Campuchia nâng đâm nọ sài ấy nhưng nhóm cơ tha chia ca bệnh chọc nơi côn bật thêm bọt tôi ní khi chồng một chiếc tàu bóng ôn tha sẽ đây phiếp này ca bệnh tình mật tệ đài dương ai thua hỏi miễn bởi giáo chiệt cứ rôl cài về cha chất đẹp dương bệnh tình tư cứ thơ tè thư sọp tam chụp bạp nó tự chia bây giờ chia cứ ca bệnh chân mặt tệ sẽ đây phim này ca bệnh chân mặt tệ tam cái vì cha năng chất đau cô rút nở ạ xo phía sạc mai cũng chia bỏ mát nhiều cũng vô tụt nạ từ cũng vô cả miền tụt nạ tình nia từ kia bỏ mát nia vô phía sạc mai từ chuộc nia anh nhưng không chạy trong đây cả quay đi dân miền tây từ phía bây giờ chia hai nâng sẽ phim này cả bệnh tình tệ tới cái đời vì cha sẽ được bỏ dơm cứ có rút bỏ được bạc nâng miên trùm hô chứ nệch cứ sơ prang cứ bánh nha cứ sơ mà thị nâng cá mân vị một chai từ bây giờ cứ chia sẻ phim này cả bệnh tình mặt tệ đói chia bây giờ chia hay chia bây giờ chia thái dương ban từ đó là không ai chung ngon cả rồi rút bộ kê con miền cùng rút phiếp nâng đăng bì rộp điệp này ca bánh chanh mà tệ nâng xì rây phiếp này ca bánh chanh mà tệ nông bà tệ bà chư thập tài đói ai chiếp bây giờ chiếp hơi ai có sáng luôn anh và tham chiếp bố rọt vẫn cứ chiếp bố rọt anh chết thương yêu bài chiếp bố rọt xạ cam chiếp bố rọt ni tì rọt chiếp bố rọt ai cả tạng hiếm hai bật ngay cao tơ chong thưa chiếp mê đọc ngon yêu bài có những chiếc mê tập ngon vô bài để chết thương vô bài có chiếc mê tập ngon vô bài để miên sẽ làm mình làm trả chiếc bảo mặt như thế bảo bán làm trả bảo bê với liếc với chiếc mặt trời cứ nóng không dễ trả rừng chiếc bộ ảnh miên bê tư dễ rừng bộ khô lạc rộng bạc bộ rư con là một bài xa là một tập phẩm bát là một thằng ngại thì nhưng nhưng cái thanh ấy chưa còn nước này cả đây cả bên trên sự thị thì đây phiếp đại ai chia bây giờ đòi chiết cứ miền và phần nâng nòng cả sai nhưng này nên những cái thanh miền và phần nâng chắc bóng ổn chỉ vì tất cả sự nuôi chung lại bóng bóng nô rừng của bạn cho ruộng bóng chăn hiên của bạn cho ruộng nòng cả sai ngày nay bong cơn son thì khang cầm bông sao có ban chủ luôn nặng nặng cả sai không ngày nay tiền bậc hạt như mùi kia này cả để tiền ăn chui chui bán hay những bán bây giờ tiền bọt clay mùi sẽ tân năng sẽ đây phiệp này cả bánh chanh là tệ để nước chip tiền bọt mùi để sapo làm tiền bán xong phiệp sau phiệp nó này đi tình cứ tham liên bậc phần nước bóng bốn nặng nặng cả sai là nghĩ đi bộ dương chụp kia
nơi không phải sẽ nơi mong trăm cân lạc đó mong con tư cân lạc mình dự ôn bong rèn rèn tăng được mấy nên mình dự rốt bằng khai chân trí bong đàn nhí bong âm chú bong ba sinh sinh oa bong nhật sở rí bong văn phá bong sọc ưu đẹp chân niên và phần năng chắc bong ôn xuân cơ thoại bong cung lia xuân chung rệp lia.